Kenyang muruk, kenyang magaé, magaé ngalih pipis gén gaé. Terus sugih. Hah. Pimungkin sugih benang kompor raga suri. Hah. Tuh ya udah main. Makin mun, niki mulu aja mun niki nggih. Ling jam 7 tiang buka dini kal ngatur ngayah, kéto kena semangat kal ngatur ngayah. Jam 7 ke dini cek suung mamung sing ada nyén. Ban demen ati ngatur ngayah, tiang niki boleh ngatur ngayah, maklum tiang uduan di Bangkang. Oh. Kéngkén sing kéto, ya Nyoman corona, ya covid. Aduh, nih, gampang kan buang baru nih. Nih, ini nih. Mau balik. Gitu. Alit-alit niki ring sampean luar biasa, tepuk tangan puniki ring alit-alit bos. Mula cek mental luwung. Cek mental sing ada kalah nyén. Konén sur murto pecalang itu wah wah. Gitu semangat. Pak, ini Pak, enggak nih Pak. Sakit bohong dia. Ini Pak, ini Pak. Bang, enggak deh. Bener, bener, bener. Nih, tukang sound ini. Cek, cek, ampun. Matur suksma ring angga juru titiang makasami pamekay Indonesia sareng sami sané wénten mangkin niki ring sampean sampun ledang icén galah alit-alit dué ngatur ngayah ledang niki alit-alit sami hari melajah. Suksma sampun ledang icén galah, malih pisan penyanggra dué, ibu-ibu PKK sami-sami suksma. Tepuk tangan ibu-ibu PKK dué, top. Jak separan nunas picu. Hah. Keliling Bali tiang atur ngayah sing ada pecah dengkin tini picu. Tiang nu manyus jumah kopi mau meseduh ini. Gitu pecah ibu-ibu PKK ini tuh. Seret konén melah jadi negak dukuah menurut PKK. Bayar setel ratu. Baju setel, kamen setel, onyang sing bunga emas. Sanggulné amun kucit gedé. Sanggul mun kucit ning ngabuk kapal gedé. Muih, misi kopi dadu. Ah. Gitu semangat ibu PKK niki dong. Sing nyalang masih dingin sing kita duang tiban tengah sing dia nyaluk kobaya. Tumbén jadi kobaya masih lu. Lah, kobaya gelap. Jumah kurenan dia begitu. Aduh, ping penyanggra PKK dué, ping Déwa Ratu, ping bon ini luar biasa mik-mik nih. Riki ring kabéh asané ring sampean jang mulut top, ida dané sareng sami nganggon parfum sesuai dengan umur. Niki dong, alit-alit, saudara moné-moné, srét, onyang nganggon parfum. Ya, alit-alit moné baru masuk SD, parfum nih ya, kapur barus. Ini jauhnya kapur barus ini mesti gebek, gebek, gebek. Nah, ya mau masuk SMP, SMA, ling parfum nih. Sing kapur barus, harus keras, menyengat, selat 2 kilo apa? Casablanca. Gatsby. Marlboro. Nah, yang sampun tadi ibu-ibu wau, PKK, ten dados kinten bau parfum harus lembut turun kembali ke alam. Cenana. Cempaka. Cempiring. Nah, yang sampun umur 60, bin keras. Balsem. GPU. Boreh. Yang suba umur 80 tahun, sing dang tuun, udah dibalik, bin keras. Mangsit. Kénten ya iraga di Bali, napi malih kadi mangkin niki. Badai sudah berlalu, covid sudah lewat, corona masih ada nu. Mari kita semua bersemangat, bangun diri sendiri, bangun desa untuk ngajegang seni dan budaya. Tepuk tangan dari sama-sama. Harus tuh, lagi sing iraga nih semangatnya aja semangat. Tiang terus terang uli covid ini jumah kurang jantung deh orang tuh ulian sekat covid ngelah hobi baru selfie kén mau tiktokan. Yén pidan merapangin kamera kurang jemput mengkap bu. Baru nagih foto seret langsung mengkap. Gitu kurang jam pidan. Jadi sing bilang ada kamera bicara bu. Langsung serang bu. Tiang heran kén ibu-ibu jani bin. Yén dia pernah liu, orahang tiga sing nyak. Yén di tengah kamar, di kamerané. Wah, posisiné mau sano nih. Pesu biayané. Padahal aja ribuan mabalih to. Suba sing ngerti kena tanya ibu-ibu jani to. Yén pabalih kéné jani sing wari. Kéwala yang di TikTok, yang di apa dan di HP saling poani kéné. Padahal aja liu mabalih masih to. Makanya mangkin niki kita pakai pelajaran. Kurang dia cuma ahli sikat Covid duweg saja ngalih pis, Bu. Seken duweg saja ngalih pis, ijo jajang pis jang bakat bener malih. Jang di kantong celana bakat bener, ijo jang bakat bener. Aduh, ini pernah suwe dia nak makan timpal ya, dia orang ya. Ijo kena lagu polo ini sami kan. Ya kan ini kalau celana kéné. Oh, nah, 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 nah. Tadi, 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 tadi. Sehingga, sehingga. Aman, aman. Beli, beli kebon. Ya. Aduh. Ciantos ini, ya, ini, ya, mau bang. Oke, itu beli. Ayo, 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 ayo. Ya, ayo, ini. Ayo, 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 santai, santai, santai. Mana jak mau belanja? Nah, ini besok nih, mana cacang motor nih, cang uyak ini, ini, ini. Nah, nah, jani, jani yang betul. Sing bentelun, jani. Nah, nah. Yé. Adi cak nembleh si pesu. Kan, kan, apa, Cak? Aduh, ini, yén awak dadi pragina, biasa ketenger pesuang, boy. Mengening malu, semengening kocok, harus kocok, harus pesu. Oke, tuh. Nah, nah, nah. Mengening malu. Mengening malu. Jadi nama sandal. Yé. Gecek, sandal. Ujan-ujan, gecek, gecek, gecek. Awak ni alet, gunung igel, karpet, suk karpet, pecen karpet, matras isil. Ni be mau sandal. Nah, nah. Jas sandal ni. Yang kena. Jas sandal. Bentar gecek bae. Yo, beling itu mau sandal. Ah, nah, nah. Jang. Jani, jang, jang. Ben mani. Nah. Jani, jang. Nah, nah, ben mani, jang, jang. Yé, ben mani. Jani, jang. Oh, jani. Oh. Nah, nah. Tunggu sebenarnya. Meh. Pengamis mulutnya. Magending malu. Magending malu, magending kocok, ada pesu. Yén sing kocok sing nyak pesu. Aduh, kosong malu pegawai namanya boy itu teman baru pesu. Oke. Oh. Orang sini. Apa lagi? Kanjot kang ijo. Yé, tuh. Nih, lah. Aduh. Kengken gendeng. Aduh. Ngamis bungut. Biasa, wo. Biasa. Biasa. Yé. Kengken. Ijo ada gendeng. Biasa. Gendeng ini biasa, gendeng ini biasa, biasa gendeng gitu. Yé, kasih mah ngomong. Yé. Siapa ngomong? Siapa nawa kamu kenal? Jas ada ngomong. Nih, nih, nih. Adi? Apa adi? Yang ngalang-ngalang beli. Iya. Iya, beli sang. Kali iya baru tamu iya. Benar bungut beli. Eh, bungut beli. Daripada cuma bungut. Ada. Belah, apa kita selesai, kita mana lu tunggu singgah, singgah. Belah, ya. Belah, ya. Apa? Tiga, le. Tenang. Sekenang. Apa? Tiga, le. Halo, tiga, le. Dekat dia. Hah? Pang seken. Tiga, le. Hah? Pang seken, tiga. Tiga, pang seken. Oh. Pang luung. Hah? Arah, amis bungut. Wah. Jani mimang wing gitu. Ya, jani mimang gitu. Mimang. Mak. Bah, nak penonton tepuk tangan, nak penonton nak tugas itu ni cek mak demi ya. Oh. Jemak. Lelet nih ke dini, lelet terlambat nih ke dini. Oleh jam kuda baru kita mulai, jam 11 baru kita mulai. Untuk pesekan panitia murid ngin ngantor ngayah nih, depan ada tedun apa pertiwi, jam 8 kok mulai, ngelek jam 10 baru ke dini. Hujan, hujan. Hujan ini mau apa mobil ini main? Karena apa ngapa mobil bahasa jangan ya? Apa apa ini? Hah? Apa apa ini? Jadi bisa terlambat nih ke dini. Ona aja apa main? Pangingan beda. Maksudnya pangingan? Ngapa mobil bak ya? Mana ngapa ona? Ying. Ingan aja beda. Dia mau ngapa ona? Dia bisa terlambat sih. Enggak, benar ke dini. Apa ingan? Mana gen? Hah? Mana gen? Ona apa ni main? Oh, nah. Dia mau ona apa main sih enggak lo? Ona apa bunyi? Ona Yamaha. Apa? Ona Yamaha. Ona Yamaha. Yo ada Honda Yamaha. Iya, sing ada. Sing ada, nak boleh tu. Honda ya Honda, Yamaha ya Yamaha. Oh, boleh lah. Boleh. Oh, Honda, Honda, Yamaha, Yamaha. Oh. Oh, berarti ini apa? Ijo ada Honda, Honda. Beli orang boleh tu mana? Honda ya Honda, Yamaha, Yamaha. Ada Honda Supra, ada Honda Vario. Ada apa, Cang? Apa? Honda Vario. Apa? Honda Vario. Cak amis ya, bungut ini. Cak amis. Alit-alit kalah ini. Sing ada Honda Vario. Berarti sing ada. Eh, ada tuh Vario, Vario. Tulis bungut, Cang. Vario, Vario. Sing ngenan Vario. Cang nyilih Honda kan Vario. Iya. Nyilih Honda. Oh, nyilih, nyilih. Ah, mati bobol lah Honda bukan cuma kena hujan. Nyilih Honda. Nyilih Honda, ke Honda, anu, kan Vario. Honda Vario. Honda Vario tuh Scoopy. Oh. Nah, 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 malah jangan ngerti, malah jangan ngerti. Oh, ini nyilih Honda. Hah? Nyilih Honda. Di jauh. Si Vario. Oh, si Vario, jangan nyilih Honda. Beda. Iya. Marah. Oh, marah, Bang. Aja kawan. Ya, jangan orang, Bang. Jangan. Eh, nawang nyi cai cicing. Nawang, nu ben bedik, tang ini. Iya. Kalau mau nampal bungut nyi. Ada tampal aja, siapa bisa nampal ikan, siapa dikit. Eh, pokoknya ini masalah apa, Bu? Nah, kan enggak, benar apa masalah? Apa enggak? Apa marah seret, marah majalan, kan lah lengit, eh. Lah lengit sih. Lah lengit, eh. Dijut lah. Di tangki, ya. Iya. Aja marah buka tangki, kedut lah yang di jalan, lah lengit, ya, udah lengit, eh. Apa yang sawah? Eh, nak nyi lengah. Cara apa ngerti tuh? Lengit si mulut lah di tangki, cak benawang tuh. Eh, maksud cang ini kan uling Perian nih. Oh. Di Perian tuh ngelor di jut lah lagi sih yang di Mengwi ya, apa di Perikit, apa di Sembung, apa di Jauh. Di Sembung. Oh, di Sembung lah lagi sebetulnya. Ah. Di Sembung lah. Di Sembung. Oh, lah lagi di Sembung dia, Mas. Lah lagi sih terpaksa dana, ya, ya, dana, angin, angin, lah lagi sih dana, ya, ya. Uli Sembung, dana. Hah? Uli Sembung, dana. Eh, uli samping kene. Oh. Ini sekupi di samping, eh. Woi! Cang nawang, nananan motor uli samping, cang apa ngerti? Mana uli di jalan nanan? Maksudnya? Ya, uli duri nanan, cang nyoba ya. Uli malu? Ngedang. Uli betit? Nyut. Apa cang? Cang stres, jangan ngajak. Cang stres, cang. Pokoknya cang mau bisa liwat stres, stroke cang mau nyanyi. Nah, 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 mau gitu. Benanan motornya, belian lengis. Belian lengis, cincin belian lengis, cang mesti lengis dah. Iya, buat buat. Nah! Ngebongol, melentet, ngebongol. Oh, beliannya lengis. Ya. Di Pertamina. Hah? Di Pertamina. Di Sembung? Oh. Ada ke Pertamina, ke Pertamina. Oh, Pertamini. Eh, di sisi jalan ada orang pedagang lengis, liun, pedagang lengis. Oh, di warung ya, lengis. Di warung. Pedagang liter. Liter, sih. Man? Wadah pucung. Meh, meh, meh. Katrok nyi, do bawa pucung, do bawa liter, do. Katrok nak yo, anu badan pucung, sing yo katrok, anu kene to. Sing, ini ngomong katrok. Oke, oke. Kawan do pucung do bawa liter, do. Oke, do. Oh. Beliang duang liter, berarti duang pucung. Duang pucung. Oh, do, do. Jangan lengis. Jangan lengis. Baru jangan lengis, yo, nah. Oh. Muyak lengis. Muyak lengis. Iki bisa muyak nih. Tangki kaca buka. Ye. Buka. Iya, dah unduk. Buka dah baru tangki, jadi mau lengah. Buka tuh. Maafkan saya. Buka malu tangki, buka tangki. Buka tangki, maka jangan lengis. Bener. Baru itu, Bang. Oh. Ye. Sini. Tutup tangki malu. Oke, saja. Mas, makasih ya. Tutup tangki ya. Baru itu. Sing nih. Ada sing aku mondor. Eh, sadel itu kemalu. Apa? Sadel. Sadel? Ah. Mesti saya sadel. Wah. Eh, sepupu aku sih mesti sadel. Kudiang ini negain. Bejujur kan? Memang. Belum, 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 belum. Oh, apa akan Pak Rio nya? Mesti sadel. Nah. Wah, mesti sadel. Nah. Boleh. Nak mau dengar, nak mau pirang. Mesti sadel. Oh, kita udah mau mesti sadel, oh, hidup bunyi. Hidup, Bang, hidup. Seret, hidup, apa hidup? Hidup, Bang. Asal jangan digena, cekak. Iya. Iya, coba dia apa mesti gigi? Boleh pidan sekupi mesti gigi, ya. Adi, adi. Adi misi gigi, orang Vario doang. Sing ada Scoopy misi gigi. Apa nak misi gigi nih? Sing ada nih ngaé-ngaé. Ada bengkung cacat. Giginya itu. Bisa gigi nyi atau ditutup. Sing ada Scoopy misi gigi, sing misi. Oh, ketong, cerah berjalan nanti di Beringkit. Bukan di Beringkit? Nanti di Beringkit. Oh. Di Beringkit. Nah. Apa jadinya? Nak nyi bongol, cang sing bongol. Cang kok dingeh. Bukan di Beringkit. Ada di Beringkit. Oh. Yang ke menang kangin. Menang kangin lagu di Mambal. Ini ngelon ke Ubung. Ketahuan. Ah, tuh di Ubung saja nawang ada rahasia. Yang di Beringkit menang kangin. Di Ubung? Ada sing tawang ada rahasia. Jadi jalan. Sing tawang. Maksudnya otonet, ini kan di Beringkit nih. Di Beringkit. Menang kangin. Menang kangin. Apa kita lakukan? Neng ngelon kan ke Ubung. Oh. Tuh di Ubung saja nawang ada rahasia. Kangin jalan. Tidak. Ini di jauh. Di Ubung. Sing tawang. Iya. Nyi ngocong malu. Nyi kan di Beringkit. Di Beringkit, ah, benang kangin. Oh, benang kangin kan Ubung nih. Ada rahasia itu. Sing tawang. Beli tidak telepon beli. Di Ubung tuh kali kacau langsung main. Ke Ubung. Sing. Ada rahasia tuh. Sing tawang ini. Tuh. Eh, takut ini lengkap. Apa? Jani ini nah, ada uling-uling sekat kasus I Nyoman Sambo nih. Oke. Apa ketat? Di Tajen ketat, di Pelalian cek ketat, jani kayangko di jalan harus ketat. Ini lengkap. Lengkap, eh? SIM apa? SIM apa? STNK. Apa? Kartu vaksin. Ngapa kayang kalau nebak apa, Bos, ya? Eh, itu vaksin rabies tuh. Cincin. Lu lah tuh. Jadi lengkap nih. Hah? SIM apa? Lengkap. STNK. Apa? Nyi melem. Apa? Nyi melem. Melem. Oh. Aing sanggup. Ah. Adi melem ya, Bos. Nyi melem kata, Bos. Aing sanggup ya, kata. Nyi melem katanya, nyi melem. Melah ngomong. Ada jelema bongol meliput ke bunyi masih. Nyi nganggo helm. Nganggo helm, ya, cing, helm, cing, helm. Ya, wah. Ngené yang misi pesuapi, nah, sama ngomong yang ini. Berarti ini lengkap. Lengkap. SIM ngabo. Ngabo. STNK ngabo. Ngabo. Helm ngabo. Ngabo. Stop, oh. Iya. Dukung. Sing. Mutilang. Sing. Sing masih. Sing. Lolos berarti. Lolos. Oh. Di Beringkit menang kangin. Sing dukung tuh. Sing kawan. Bisa sing kawan ini. Cang, cang ke mall aku, cang. Itu rahasianya ora? Cang sing nawang ada, nyén kadang ora. Nah, nyi ngorta, iki kena nyi ngorta lho. Cang sing nawang ada rahasia. Kan nyi ngorta. Lah beli ke uang ada. Sing. Ada rahasia itu. Ora sing nawang. Ada, wé, nak anu, cang né, nak apa, ada koperasi zebra cross. Zebra cross. Zebra cross. Zebra cross ini berjalan. Oh, zebra cross. Beli lengkap. Lengkap. STNK apa? Apa? BPKB? Apa? Kartu vaksin? Ah, udah lengkap. Oke. Beli melem. Sing berdah, kok. Kita ngamis. Aduh, ini sih gitu. Jadi, nanti kan maka dini ada raya. Dini mana ada raya. Dini itu petara itu nampak pertiwi. Cina itu petara suéca. Suéca. Keluluran pun tedungné sapah. Oke. Yén sing kalujan, mendungé kan sing telah. Ini ngorta kenanya apa iki to? Ngorta. Oh, artinya ini kan mau dekat dengan ngatur ngayah ini. Nah, sepalanya ngatur ngayah. Dini ini nawang-nawang ini di Gianyar nih. Di Gianyar nih gumi seni. Gumi seni. Gudang seni ini. Oh, gitu. Artinya seni ini bos sing manggo, sing manggo liu dini. Ané baru-baru liu dini. Tongos. Apa adané seni dini tumbuh. Dini pang bisa ngedéngan apa bisa nih? Ngening, ngigel, apa kemudian? Oke, tuh. How? Ngening bisa. Coba mungkin. Coba ya, mungkin. Nah, Pak Luwung. Nah. Ya, ya. Ini Pak Uli balik gending Bali, cek gending. Macam gending Jawa. Oh. Yang nak Jawa, ada nang ngelah, yang kan ngelah jalan gending Bali, waraga li Bali. Raga aja. Dia nak Jawa, orang. Nak raga li Bali. Lah gending Bali, jangan. Ini orang ngajaga seni. Ini orang ngajaga. Ini orang lestari. Raga aja. Kalau semuanya kali raga jadi pengnya lestari, lestari. Dia kan, anu, nya kalau Ngajagang. Nyén orang ngelestariang? Nanggap mula raga. Nah. Pengamis bungut. Ngening apa? Ngening apa? Hah? Ngening nyén? Ngening Bali. Ngening nyén? Ngening Bali. Ngening nyén? Hah? Ngening nyén? Bang. Apa orangnya? Iya. Ini mesti orang apa, apa bunyi? Ngening Dék Uli, eh? Dék Uli, eh? Apa judulnya? Sama Mama. Sama Mama. Ngening nyén? Oh, dija nyi mabalih to? Di Bali TV ya, dah. Oh, saja di Bali. Bali TV. Di MNC TV. Apa? MNC TV. Oh, MNC TV, KC TV, ada di radio. MNC TV. Oh, MNC TV. MNC TV. MNC TV. MNC TV. Ah. Inggih, ida dané sareng sami. Sadurung Ida Betara tedun napak pertiwi malih jebos niki. Di saat lain malah sami pacang ngaturang sebuah lagu yang berjudul Sama Mama. Yang dinyanyikan oleh penyanyi top. Dék Uli, nah, Dék Uli. Yang sering Dék Uli. Nah. Dék Uli. Nah. Yang sering ida dané sareng sami pirengang ring Bali TV, MNC TV. Inggih, ida dané sareng sami, mugi-mugi ida dané sareng sami terhibur. Lantunan lagu yang Sama Mamoto. Yang berjudul Sama Mamoto dinyanyikan oleh Dék Uli. Ya, yang sering tayang di Bali, Bali TV. Ya, sekali lagi. Ya, tepuk tangan ida dané sareng sami. Ini, ya, saya, ini. Jadi, lagi malah saya pacang ngaturang sebuah lagu yang berjudul Sama Mamoto. Ya, yang dinyanyikan oleh, ya, yang sering tayang di Bali, Bali TV. Ya, nggih, ida dané sareng sami malih pisan titiang aturang niki. Dari sana malah saking pacang aturang lagu yang berjudul. Nyi nak nggih cang masaut, Nyi. Matakon, terus matakon. Sing ada nama takon, cang dong MC. Cang MC, Nyi magending. Nyi cang masaut, Dék Uli, Dék Uli, Dék Uli. Mamuda. Nah, begitu Nyi lah kena MC titiang, magending titiang. Bisa, Nyi? Bisa, cang, cang, bisa. Perlu nak perlu. Pancara né di TV-TV itu, Bang. Cara Asanti. Ya. Asanti. Asanti. Di Asanti nyén. Udah ada yang Asanti. Oh, kurang nanang. Adi nanang. Hah? Anang. Oh, anang. Modern. Hai pemirsa. Maaf ya. Saya terlambat. Ada hujan. Ji boren ya, Cak. Hai pemirsa. Cara asma ngomong. Aduh, adi ini ngomong gitu, jangan jelek-jelek, udah wacana. Jangan jijik. Jangan jijik, kan, bohong gitu, kan. Jangan beli, jangan jijik. Ini jijik masih. Yang jijik punya apa ya, blog ini? Mak ngalih gaya deh. Waduh. Dia MC langsung. Biasa, nah, kayaknya bisa aja. Ah, nanti. Ah, pemirsa sekalian. Cara kemudian untuk kaya jenengnya. Saya akan melakukan nyanyian yang menyanyikan lagu Semama Memoto yang sering dinyanyikan oleh Dék Uli. Hah? Yang ada di Bali-Bali TV. Mudah-mudahan ida dané sareng sami puas adanya. SD. Dengarkanlah. Mat, mat yang bawa. Adi, lo gending, Cok. Mat, jebet yang ngerati. Dadi rasa kebes. Oh, cepat berarti ya. Cepat. Kebes. Dadi rasa. Kebes. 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 Becat tuh. Ada becat. Harus becat. Kebes ya. Oh. Yang sing becat, sing nyak kebes. Sing ada, sing nyak, yang sing becat tuh. Dadi rasa kebes. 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 Kebes kema apa, Bang? Mo, mo. Kema. Kebes. Antak ngone kena. Dadi rasa kebes. Tapi lebih. Sing lebih liwat ini. Liwat. Mat jebet yang ngorati. Dadi rasa kebes. Pas. Nya. Lanjut, lanjut. Lanjut. Oh. Bibih mamunyi. Eh, di sini nggak ada gending Bali. Bibih mamunyi. Kadi rasa kebes. Bibih. Oh, balik kan. Oh. Kebes, bibih. Kebes, bibih. Bibih, kebes. Ah. Kenyau. Kenyau. Juga kebes, bibih, dia aja menggending. Kebes, kebes, bibih, kebes, bibih. Bibih, kema apa, Mai? Bibih kebungut, ya. Kema. Kema. Oh. Kebes. Kebes, bibih. Bibih. Tak mau. Anjir. Mat jebet yang ngorati. Dadi rasa kebes. Bibih mamunyi. Yang meju. Yang meju, yang. Eh, ya saja nak sugih, udah meju nih, cak onyang mau sugih nih. Eh, majudi. Majudi. Maju dijo. Ada. Meja maju dijo, meja mekilat dijo, itu bunyinya. Majudi. Sejak Marah, ya, bercanda dini. Marah, ya, bercanda, mau balik ini, sakit. Ini hujan, enak hujan nih. Wah. Oh, udah. Satu kita dari sami. Ini kalau makin mendem niki, ya, alit-alit niki, drama Banjar, sami terus. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nah, naik. Wah, naik. Yo, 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 tegak, tegak. Eh, ini, ini, ayo, ayo. Eh, ini, dia drama ini, ini, jauhnya. Ini, drama Banjar, drama Banjar lanang, drama putih. Bakal viral ya. Eh, tegak, tegak, mau. Bangun. Né pimpin né ini. Bedané jero Indonesia. Ané wau dini bumi. Tadi jam jalan ini bumi. Cenik-cenik seluruh dunia. Woi, Oh, sing bisa dadi pemimpin di Manggarai. Pemimpin. Ya. Ya. Ingat sih. Kali umur tanah jagat. Nggih. Kali ini mikirin jagat kali umur. Nggih. Apa kabar ini? Bisa ngomong itu? Mapan sira kabeh kali jagat. Nonton sira ngomong apa gawe apa saja. Lo ya bisa. Titiang dados tamu iki. Jujur ki terus terang tiang di LPD. Ampun tiang modal. Masih begini dulu. Oh, kanti mau. Oh, sané mangkin Jero Ganesha. Untuk sampun jagat ini, mangda prasida ring Pura Dalem, sapunika, sapunika, Palungguh Cokor Déwa, malih pisan titiang seiring. Ayo, kita sok sekarang.